arkadaşlar, bugün sizlerle beraber slime'ın arkadaşlar bir şey oldu. Geldik bu arada. Yeni bir slime almıştım. Onun videosunu da yükledim. Şimdi arkadaşlar buzdolabından aldık. Bir de bir önceki videoda birinci bölümde şu slime kapları göründü. Arkadaşlar bu arada bunlar kandırıyor falan demeyin. İkimizin de okuldan arkadaşları verdi. Aslında bir arkadaşımız verdi. Ya o almış. Dedik 2 tane almış. Onun da var. Dedik Hava ki falan atıyor, böyle bir de şey bir yapıyor. tanesini ver, bir parça verir misin? Dedik size bir tane vereyim ikinize de. İki Verdi, kutu sandık vereyim. ki İçi dolu. dolu. Açtık, içi boş. Biz de dedik ki madem slime yapıyoruz o zaman slime şeyini de yapalım. Aynen. Arkadaşlar diyorsunuz en son maksimum boyutta yapacaktık. Şimdi bunları buzdolabına koyup geleceğiz. En son koymamıştık tabi. Evet arkadaşlar buzdolabına koyduk. Birazdan geleceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar buzdolabından getirdik. Ben hiç karıştırmadım, işte bakmadım. Şimdi karıştır. Şöyle karıştırıyorum. Uy, hemen Benim çok yayıldı. İğrenç. Bir karıştırayım. Oh, benimki hemen. İnanmıyorum. Arkadaşlar. Süper boyut. Arkadaşlar benimki yine küçük oldu. Arkadaşlar nedense benimki küçüldü gene ya. Farklı şeylerden yaptığım için olabilir. Arkadaşlar ben bir parçada yanımda başka bir kuzenim var, ona vereceğim. Şöyle koparıyorum. Arkadaşlar çok harika güzel. oldu. Arkadaşlar sonunda başardık. Ve aileyetten güzel slime olmadı. da aldık. Arkadaşlar gayet güzel bence seninki de. Arkadaşlar ayrıyetten bir de ben bunlardan alacağım. Ben aldım, hatta videosunu da gönderdim. Ben bundan alacağım. Aldığında bugün alacağım arkadaşlar, videosunu her an atabilirim yani, her an gidebiliriz çünkü. Değil mi Onur? Yine aynı bundan alacağım. Arkadaşlar şimdi ben bunu şişirmeye çalışacağım. Ben de şişireceğim. Al. Sağ ol. Da benim çok fazla şişmiyor. Yani. Arkadaşlar ben bunu şişiremiyorum. Ama ben bunu çok güzel şişiriyorum. Onu şişir. Şişireyim mi arkadaşlar? Bu videoda da şişir. Arkadaşlar hadi. Sizin hatırınıza şişireceğim. Şöyle. Arkadaşlar tekrar Ya. bu arada burada nasıl takıyorsun derseniz arkadaşlar, bu slime'ın şurada bir şey var. Ondan hemen şöyle bir. Arkadaşlar bir de bunun nereden alındığını sorarsanız Altta şeyleri yazacağız. şu şeylere. Gerçi ben yani yine bundan değil de. Arkadaşlar ama renkleri falan aynı olacak. Yani tıpatıp aynısı bile olabilir. Yine yeşil renkli olacak şu alacağımız da. Benim alacağım. Ama birazcık kaldı. Ne oluyor? Arkadaşlar. Şu çok güzel arkadaşlar. Harika bir şey arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir de onu halat yapsana. Yok. Arkadaşlar Güzel, ben bunu halat yapacağım şimdi. şimdi şişiriyorum. Şöyle halat yapmak için şöyle yapma. Arkadaşlar burada şey oldu. Dur ben yapayım, bu sefer yapabilirsem sen patlat, tamam mı? Patlat. Arkadaşlar bir kez daha şişireceğim. Şimdi şişiriyorum. Arkadaşlar arkadaşlar, evet, bu da böyle bir şeydi. Yaptık sonunda. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunu doldurması kadar zor bir şey yok. 2 saattir şey yapmaya çalışıyorum. Ay. Oy, arkadaşlar sonunda. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Hop, arkadaşlar kapattık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.